Tikulandireni kuchokera kulikonse kumene mukuonera channel chimene cha MJ Moda. Timabwera pano nthawi ndi nthawi, tsiku ndi tsiku, kukupatsirani nkhani zosiyanasiyana zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi komanso mayiko ena akunja. Chonde khalani pompo kuti tikupatsireni nkhanizi. Nkhani yoyamba ni nkhani imene a president a dziko lino, mmene amalankhula mu uthenga wawo wa Nyuwere, adatiuza kuti posakhalisa apa mu January muno atipasira cabinet imene ikhale yocheperako kufanizira ndi imene ilipo pano. Anthu maso ali kunjira, tifunsana mafunso zokhuza lean cabinet, kuti kodi ibwera liti komanso ioneke bwanji? Ilipo panoyi ili mzifukwa zanji? Kodi tingokhuza cabinet yo kapena tionenso ma advisors? Tikambirana nkhani imeneyo. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya ma inquiry imene amanena Uchungawa kuti tidali ndi inquiry imene mpaka pano anthu akupukusa mutu wawo. Kodi inquiry imeneyi idatipasa zoyenerera? Ine ndimanena mwachitsanzo kuti munthu wayitanisa T-bone koma ndithu akupasa nthumbwana maufusi, kuti kodi zayenda bwanji? Sanamve nzake ndi ndani? Tifuna tifunsenso pano kuti kodi kuyenda chitsogolo tiyenda bwanji? Nkhani inanso ndiyokuti kolera adakativuta ndithu, anthu pafupifupi 20 akumatisiya pa tsiku. Kodi tikuyiphonya pati? Katemera tikulandira, komanso anthu ukhondo imamveka ngati nzophweka kwambiri, koma zikuoneka kuti sizophweka amene timaganizira. Tikuphonya pati? Ndi nkhani zimene tikhale nazo mpulogalamu yathu ya lero. Ochunga, pachichewa pali mawu kuti osachulukisa gagamdiwa. A president pa Nyuwere adalankhula ku mtundu wa Malawi. Mwa zina zimene adayankhulapo pamenepo, adanena kuti kabineti afuna ayichepetse, kutanthauza kuti padakali panopa, Uchunga, tili ndi 20 cabinet ministers, full cabinet ministers, 8 deputies, tili ndi 28 member cabinet imene ngati ikuchepa, ndikuti tikuyembekezera kuti ma numbers amenewa akhoza kutsika. Funso ndilokuti kodi tikafuna kuti tichepese cabinet, zolinga zathu ndi zotani, Ochunga? Choyamba tayenera kuvomereza kuti ngati dziko tikuyenda mnyengo imene chuma chathu sichili bwino, ndipo ngakhale mtsogoleri wa dziko Dr Lazarus Chakwera akhala kuvomereza kunena kuti pambuyopo anakhazikitsa mfundo zofuna kuti achepese kuononga kapena kuti ntchito ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito ndi boma. Ndiye njira imodzi yofuna kupanga control expenditure kapena kuti kuchepesa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito ndiye kuchepesa nduna za cabinet kapena kuti za boma, chifukwa nduna iliyonse imakhala pa salary, imakhala ndi galimoto, imakhala ndi personal assistant, imakhala ndi zambiri zimene zimakhalapo, koma amakhalanso ndi maulendo amene mwene mukawawerengesera ndi ndalama zonena kuti ku dziko losauka ngati ife we cannot afford kuti tikhale mwina moteremo. Koma mfundo yachiwiri ndionena kuti pa nkhani imeneyi yochita reduce cabinet ndi nkhani yoti inayamba kalekale. Ndimakumbukira kuti Blessings Chinsinga, amene nthawi imeneyo aphunzitsa ku Chancellor College, mu August chaka cha 2021 anakambapo zonena kuti we need a lean cabinet, mpaka he went forward ndiku kambapo zitsanzo zina zimene mwina a president angathe kugwiritsa ntchito kuti achepesere cabinet. For example, he said ma deputy ministers mutha kuwachosa. Ndiye kuti panopo ngati 28 cabinet minister, cabinet team, mwati muchose 8 deputy cabinet ministers, ndiye kuti makhala ndi 20. 20. Yeah. Yes. Ndi chinthu chimodzi chimene chakhala chikukambidwa, so it's nothing new really. Koma nkhani ndionena kuti tione kuti what will happen finally. Ndimafuna ndinene kuti mwina ena akhala kumadandaula kuna kuti a president akufuna kuchita chinthu, ingonenani kuti very soon ndikhala ndikupanga cabinet Azinena kuti reshuffle. very soon kapena azingonena kuti mwina mawa? Akazipasa ma timeline, nthawi zina kumbuyo zapezeka kuti mwina timeline ija sanatani, sanayigwire, zimene zimakhala ngati nthawi zina zimasokoneza chikhulupiriro cha anthu mwa mtsogoleri wawo. Koma good luck, Mr President, tikudikira ndipo tifuna tione kuti zikhala motani. Chabwino. Upankuku, mukalowa mpalamenti koyamba kumakhala jamati maiden speech. Nde pamene asiyira Ochunga, akuti mbuyo mutakhala tikumauzidwapo kuti yayi, cabinet tizichita assess mwina every 6 months. Sindikudziwa kuti mwina ma assessment mwina amachitika kuti sikuti ife ndife tili ndi ufulu omaona assessment imeneyo. Komanso ma reshuffle tidauzidwapo mbuyo mukuti pofika siku lakuti kuzachitidwa reshuffle. Achimwene anga ali konko adatiuza ndithu siku lawo, achimwene Ubanda, Brian Banda. Silikuwanira miseche, ndizoti akuonera Ubanda si miseche, koma muli mbali imene nthawi inake munachita kuti pasa date kuti ya 12 koloko kumasana zichitika mwakuti, sizidachitike. Na panopa tikhale ndi chikhulupiriro cha mtundu wanji kuti lean cabinet ichitikadi mwina mu January mumene atilonjezerera a president? Ndikuona kuti ichitika. Mukhulupirira choncho? Ndikukhulupirira, kupotengera mmene ndikuganizirano ine, chimene chawapangitsano kuti abwere lero nkumanena kuti akuluakulu, ndisintha kabineti ndipo ikhala yochepa, abwana, kunja kuno anthu sakukhutira. Anthu sakukhutira? Kunja kuno anthu akuona ngati kuti ndalama zikungosakanizika pa zinthu zopanda pake mwina mkatimo. So andisangalatsa President imene amalankhula, amanena kuti ndikufuna mbwere kabineti imene ipange focus on delivery. Ilipo pano ikhala ngati Yes, sitiyatha kumene. Ngati ayankha mwene wache amene amasankha kabineti, kunena kuti afuna kusankha yokuti zichita deliver munjira ina, munthu wamkulu akunena kuti chani? Ina sinapange deliver. Sizovutanso, zofunikanso kuti Inde. ilipo zikuivuta. Achunganena kuti yeah, no, not achunga inu. Munena kuti zina sitingafunse kuti akuti kuzikhala ma assessments, koma ngati adabwera kugulu nkunena kuti kuzikhala ma public assessments a cabinet ministers, abwererenso kugulu nkumatiuza mamalikisa anduna zawo. Fa adanena choncho kuyambirira. I know kuti mwina adangochuluka nzina, komano pano maponya mchere, komano mukauza Amalawi, Amalawi amakhala ndi trust, kukhulupirira kunena kuti a President akuti apanga assess a cabinet ministers publicly. So ineyo ndikukhulupirira chifukwa ma statements amene akubwera kwa Amalawi, kuchokera kwa Amalawi. Mr Sisa, ine ndimakonda kunena kuti tikamakambirana zinthu za dziko tidziuzana chilungamo. Fana kamauzana mokhala ngati momira kumbali chonchi, Ozembaisa. olo atsogoleri, kuphatizapo mtsogoleri wa dziko, amaona ngati zinthu zili bwino, mwina anthu tinakamamuuza zoti sizabwino. Akunamiza. Akunamiza. So ife tikakhala ndi platform ngati ya Hot Current ino, Osamanama. Pano paboza tiziuzana kuti no, pano bozayi. A President mwachita bwino kusankha nduna zoyambirira zija kali 31 atangolowa kumene mu 2020. We understood him, khale ida anthu adayilankhulira kuti mwina makhanga lufuma panga apizi awa anatipula kwambiri munthu ndi mkazi wache momo. So pano ndikukhulupirira ndithu a President aona kunena kuti Amalawi sakhutira nani. Chaka chamawa ndi 2024, tidzauza chana Amalawi? So ali ndi nthawi yozipanga redeem ndi boma lawo. Mukati azipange redeem, ndekuti pena pake akupita kupho. Osati pena pake, zina sizikuyenda. Tiye tiziuzanani zoona pano. So ine tikukhulupirira kunena kuti kunja kuno anthu akumayembekezera kuti ngati akuti afuna achepetse anthu, de mutu mwawo kuyembekezera kuti ngati awa sitingaone umu, tiona a President asinthadi awa. A President Kodi alipo ena kuti anthu safuna? Amawayembekezera. Achona. Panguachunga mugwedeza mutu alipo. Tili ndi full 20, mufuna ndatchule anthu? Ayi, mutha. Tikuyamba nawe. Tikuyamba nduna 20 zimene zilipo pano pa tiziti mwina kutheka Malawi ayiwala. Tili ndi bambo Samuel Kawale ku agriculture, mayi Agnes Nyalonje ku education, a Sosten Gwengwe amene wandi ku finance, a Nancy Tembo ku ubale wona maiko akunja, tili ndi a Patricia Kaliati kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Timothy Mtambo umodzi, Khumbize Kandodo Chiponda umoyo, a Gospel Kazako information, a Titus Mvalo ku chilungamo, a Vera Kantukule amenewa ali ku unduna wa zantchito, a Blessings Chinsinga maboma ang'ono, Ibrahim Matola unduna wa energy, a Eisenhower Mkaka ku zachilengedwe, Michael Usi zokopa alendo, komanso tili ndi a Jacobo Hala kuzamtengatenga, tili ndi Jeni Monauza Sendeza chitetezo cha mziko, tili ndi Albert Mbawala kuza mining, komanso Richard Chimwendo Banda youth, Maki Katsonga Phiri trade and industry, Abida Sidik Mia madzi komanso chitukuko cha madzi. Amenewo alipo 20. Now 8 wo ndi a Halen Kandawire ku defense, a Nancy Chaula Mdoka transport and public works, Enoch Phale ku umoyo deputy, Monica Chang'ana muno ku education, Halima Daudi local government, Deus Gumba ku malo, John Bande water, Agnes Nkusankhoma ku gender. 28. 28. Nde lini? Lini? Ikhale tikwena tibweni nambala pano ochunga. Okay, choyamba ndi kubwereranso ku maganizo amene a Blessing Chinsinga ananena nthawi imeneyo ali ku Chancellor College, and I respect that chifukwa chonena kuti nthawi imeneyo sanali mu cabinet. Amayang'ana patali, ndo ukakhala kuti uli pa bench nthawi zina Umatha umakhala kuona very mpira. objective. Yes, umaona. Umaona bwino ndithu. Mfundo imene ananena Chinsinga in 2021 mu mwezi wa August inali mfundo yabwino, chifukwa when you look at it, ma ministries enawa, they don't really need a deputy minister. Pali maunduna ena ndi akuluakulu, very bloated, kumakhala ntchito yokula. Akakhala kuti deputy minister zimamveka. Koma those are the key fundamental ministries. Koma pali ma ministries ena, ndingoyerekeza, for example, I mean, ministry ngati Minister of Gender, muzana akali ati sangakwanise minister wokha. Yeah? Pali ma ministries ena unena kuti you don't really need to replicate. Pali ma ministries, for example, I know kuti maunduna ena ngati unduna wofuna kuti Amalawi abwere limodzi, but I like Antambo. It is a good man. Koma iyi ndi nthawi yonena kuti do we need, for example, a ministry like that? Do we need a ministry kuti yongobweretsa mtendere, just like that, yongobweretsa mtendere? Pali ma ministries ena kuti we can keep, ena titakuwapanga combine, pomwe enawo ma strategic ones ndionena kuti akhala separate. So for me, when I'm looking at a number, maybe I'm looking at 20, at least 20, not more than 20, not more than 20. Niyo mukuona kuti tikoza kuchosa ma deputy. Titha ma deputy Mwina ministers kupatula ku onse. defense, chifukwa ku defense kusikukhala full minister because mwini wako minister yo ndi president. Ndiye nda president, chifukwa kuti Anthu ena akhala kumanena kuti mwina deputy ekhaya amene tidakamfuna mwina akanakhala ku finance kwa Agwengwe, kuti mwina Agwengwe zikuwachulukira. Do you agree kuti ngati tingafune kukhala ndi mwina deputy ekha, mwina kungowasiyira kwa Agwengwe? No, not necessarily, chifukwa choti munduna muja mukakhala kuti muli system ndithu yabwino yonena kuti ngati PS, ndipo ma ministers ena awa mukumbukire kuti awamakhala ma PS mwina angapo. atatu. Yes. Muli ma PS atatu. You really mean ma PS atatu, wina akuthandizira administration, wina akuthandizira kaya madera ena ndi ena, wina wa technical. You really mean kuti atisanga mchite support minister, you need another politician, you need another minister or deputy in the position of deputy minister kuti amthandize for what? I think tili pa nthawi yonena kuti as a country we cannot afford that luxury anymore. It's a luxury. Kwambiri. Munthu umatengera ndi mmene zilili zinthu. Mukakhala kunati pa nyumba zinthu sizikuyenda bwino, imafika nthawi imanena kuti lerolo ayi, mwina zakuti zakuti pa breakfast zikhalapo, bread uja tizingodya koma sitimapaka kena kalikonse mpaka na ngongole iyi titamaliza. Zikatero tizakhala bwino. So I really think kuti tough times calls for tough decisions, and tough decisions can only be made by tough people, and tough people are those that realize they don't have an option but to make tough decisions. Apa nkuku tumati Achunga akuponya kanambala ka 20 kuti mwina titangoyang'ana 20. Tidaonapo mbuyo mwena, tisachitenso kuwatchula ngati mwa miseche, Amuthalika adalonjeza kuti iwo azisunga anthu 20. Adasunga anthu 20 mu nthawi yawo. First term, yes. Yes, first term. 2014, 2019. Yes, adasunga anthu 20 wo. Nzotheka kukhala ndi nduna zochepa koma osapanga affect service delivery? Chifukwa anthu ena amanena kuti mwina tikafunanso kuti tichepeseku, tisokoneza mmene mwina boma limagwirira ntchito. Mukhulupirira kuti titapeza Amalawi 20 anzeru zawo zabwino, okonda dziko lawo, atha kuchita deliver? Kumapeto kumulankhula bwino ansisa kunena kuti I think to me chimene chiku what matters is not the number. What kind of people are we putting in these positions? Kuti tikuyika anthu ake otani? Ngati tikungoyika kuti tabwerani, mudye nawoko, takhalani koni apa, poti munasonkha mmemo, mudathamanga nawo, tabwerani apa, mupakule mbali yawo, posayang'ana kuthekera kwa munthu. Now tiziganiza ma 40 as a number. Anthu amanena kuti mawu anali mkamwa kuti this is a political government, so musangoganiza kuti azikangotenga anthu oziwa okhaokha, pamayenera pazikhalenso ndale. I'll get back to that. Chabwino. Abana, if we have got competent ministers, competent ministers okuti kumuyika se ku finance, makamba zakuti ayi, finance iyi ndi chachikulu kwambiri, ndi oyamba Gwengwe okhala minister of finance in this country. We had others who delivered on that particular post. I'm not saying kuti sakupanga deliver, koma we had others who delivered over the deputy. Okay, so nkhani imene ilipo apa, ine I would go for the 20 as a figure yonena kuti tikawatsitsa akhale 20. Komatu 20 wa mwanena kuti 1 akhale okonda dziko lawo, 2 akhale okutha ntchito, 3 they shouldn't be corrupt. Kuti corruption iso Yes. ili kwambiri. We have got ministers amene kungowapatsa udindo amati, "Yes, plot yanga kusalima ndikamalizitsa." Msadeni. They would go into government kuti basi amalizitsa projects zawo. Akakolola. No, we need people amene Alipo Amalawi amene mukuwanena inuyo. Yes. Paino zitakuphweka inu atha kuyitanani kutchulani kuti tadzathandizeni kwa chinyamata muyankha kwambiri. Inu simukamalizisa plot yanu yakusalima muli nayo inuyo. Chifukwa zimaphweka ukamanena anzako inuyo. Mukakhala kumastandi. Mukakana chigalimoto inuyo. Osakhala ine nzikhala konkuno kunoko kuli bwino. Yeah, tikunena kuti it has pleased His Excellency. Yes. Kodi it can please him any time. Pano pamwamva kale kuti list amaliza. Okay, mafanire choncho. It can please His Excellency. Mmene tikutere mutu sizutanthauza kuti all ministers amayang'ana maganizo Zimenezi. mwa hafu mmene nduna zina zimaganizira. Ayi. Kodi zina zimagaza mwa hafu. Yes, alipo ena ndithu umaita kuti these people are so dedicated. Awawa ndithu abwera kuti athandize president masomphenya ake tipite pachani? Patsogolo. Tipite patsogolo. Ndiye alipo ena ndikukuuzani ndithu amangomva mphamvuzo, tili ndi mphamvu basi. Two, titapa motani ikamatha 5 years tinda bwanawa makamaka izo matiti please mwina atongodzuka lera president kuti apa. I'm no longer pleased with you. So amafuna atapire. We don't need this kind of greedy politicians amene chilamangana ndi mimba zawo. We don't need them. Ena Chakwera, our president apapa, I know kunena kuti mwanena kuti it's a political government. I know tukamba za 2024 posachedwa apa, koma Amana kuti kunokota munatipasa munatitengera wathu kuyika mu ujeni, so akamasankha mujamayang'ana maboma kodi uku kuti tengeko minister ndani, akakusankhirani mwana wanu umene kuja kukhala minister amakhala ngati apasa ine mangolomera. Ndamva ena kumanena kuti no, ife tinawayika president wa pa udindo. Iwenga ndani? It's Malawians who voted for President Chakwera. It's Malawi. Ife ndani? Amalawi. Tinasonkerana. Kuchipani. Mavoti zinasonkerana, aliyense ngati tinavotera Chakwera ndoti nanenso nayika nakwapa. Iwe usazimve wekha kuti ndayika iwe usalankhule. So a president this time around asamaka zonyengereranso munthu awasakutha ntchito, tiyena azipita. Now kuti a president asapange zonyengerera munthu, I like that. A president wasanyengerera munthu umene maonera inuyo, kapena yafika nthawi kuti auze kuti Your Excellency, ndinu Mr. munthu wabwino, President. you mean well, ndinu abusa, koma izi zizobwera pena pake mwina zidusa pa abusa apa kuyang'ana 19 or 20 million Malawians kunjaku kodi Amalawi 20 million akondwera ndi kuti tifuna tisangalatse munthu mmodzi ochunga. Pamene Chakwera analowa pa udindowu kukhala mtsogoleri wa dziko lino, maka koyambirira anthu anayankhula zinthu zambiri ataona kuti kodi apa zikukhala bwanji, nkuona kuti ngati kuti apresident sakupangapo kena kaliwonse. Anthu anadandaula, for example, za SPC. Pa nthawi yayitali anthu president amaoneka kuti Anthu kunatuluka report yokhuzana ndi corruption. Some names were mentioned and allegedly kuti anali involved in corruption. Nkhani ya, for example, chief of staff Akaponda Ngaka ndi maina ena ndi ena. Tinaona Inspector General of Police ndi ena ndi ena. Poyamba anthu amanena kuti a president wa ngakhale a vice president amene nkhani inawakhuza anthu, Chakwera, I don't think kuti angapange china chichi, abusa abusa basi, ntchito deliverance, kupempherera anthu. Koma tinaona kunena kuti Akaponda Ngaka ananyamuka, anawayimisa kaya. Tinaona SPC, General, yes. SPC adachoka. Tinaona Inspector General Police anachoka. Not only that, taonapo other cabinet ministers, yeah, amene achoka based on kuti awa kuaganizira kunena kuti they were involved in corruption, kapena ena mwina pa nkhani zina, koma kwambiri mwina involvement kapena kuti alleged involvement ya nkhani ya corruption. Ndiye ine ndimazifunsa kuti when was the last time imene tinaluza mwina 3 4 cabinet ministers? Ndi liti pamene tinaona SPC, chief of staff, Inspector General Police akuchosedwa ndi president? Pamene popo tiye tiziyamikira. Ine for that I think he has shown and demonstrated kunena kuti iyayi, zimenezo mphamvu zilipo. Koma chimene anthu akhala akudandaula nchonena kuti mwina simatengera nthawi kwambiri kuti decision imene itani Komanso ichitike. Ochunga maona ali mkati. Pali chizungu chimene anthu amanena Chonena. kuti good is not good enough when better is an option. Ndiye samandimva? Yeah, ndakumvani ndithu, chifukwa pali ma situations ena onena kuti you just have to act and act now. Ndiye anyway, we'll give them benefit of doubt. Koma mwina kungogwirizana ndi anzangawo kunena kuti tikamakamba nkhani ya cabinet, mwina pamenenso pamavutira mponera kuti kumbukirani kuti ndi Tonse Alliance cabinet imeneli apa. Ndiye ndi mpungwepungwe, ndi mpungwepungwe umene wakhala ukuchitika pakatipa, ndikuona ngati kuti cabinet iyi ikhalanso ndithu chitsimikizo chimodzi, yes, itisonyeza kuti kodi Tonse ilipo kodi Tonse ija alidi Tonse kapena ayi. What will happen ngati tione kuti pali cabinet minister wina Inu mufuna ikhale bwanji? Inu mufuna ikhale bwanji? Ionesebe kuti Tonse ilipo, kapena mmene tikunenera ngati okutha ntchito ali ku MCP? Go on merit. Ngati ako MCP. Mr President, go on merit basi. Ananena kunena kuti a president has a chance to redeem himself. A president atanena kuti mwinanso amene alipowa. Amene akuona kusakuchita bwino, kuwasiya, kupita kukatenga ngakhale ma technocrats, ka it's away from his party, ka nkupita ku university, ka ndikuti Olo opposition. Amalawi kwina kulikonse, what will happen is anthu amulemekeza president mwapaderadera kuti oo, Achakwera ali serious. Number two, awo akhala anthu amene apase clear KPIs. I say Upanga iwe deliver. Tinakamba zawo kuti tipazikhala ma KPIs kumbe kwenye we failed to do it. Kwa ulendo uno ngati utakanike zakuti ine sindinyengerera munthu, you are out. It will be very obvious. Ndipo nduna ikafuna kuthamanga, ayi ndithu, it becomes obvious on the ground kuti ndinayi kutipula, ndunayi imangoyankhula koma sikutipula. Apa nkukunakonani mukuyimika mkono choncho mukamayankhapo pa zimene mafuna mulankhule. Palinso nkhani ya ma advisors. Ma advisors wa alipo 10. Mwina ndingokukumbusani kuti ndi ndani ndi ndani, kuti tione kuti kodi pamene tikukhuza ma ministers, ma advisors ena wakodi mayina awo tidangwamva mukuwasankha, amatani? Number 1 pali Dr Samson Lembani, chief advisor on public policy and governance. Chancellor Kafira Panjira, chief economic advisor. Adamson Mkandawire, chief presidential advisor on rural transformation and development. Miss Dorothy Ngoma, special advisor to the president on safe motherhood. Martha Kwataine, special advisor to the president on NGOs and civil society. Maxwell Cholera, presidential advisor on parliamentary affairs. Ephraim Chivunde, presidential advisor on political affairs. Lucius Banda, advisor on the youth and arts. And Brian Kamwendo, kuliso ndazi nzawo mene ku presidential advisor on religious affairs. Moses Kunkuyu, presidential advisor on local government. 10. Komano ngati ku religious affairs kuliso wenaso, pali abusawa komanso asheke chani amathandiza amene wawa 10. Amene wawa tikwafunabe pamene mukuyankha zimene mafuna muyankhepo pa mmamika mkono apankuku. Quickly, ndimafuna nene ndigwirizana ndi Mr. Chunga, Chunga. yes. Kunena kuti mukaona kuti ku UTM, ku MCP, ku PP simukuonako anthu capable okuti mene wayakira Malawimu atha kukhala pa unduna. Malawi yaka. Uyo wayaka. Amalawi, they are selling through problems kunjawo and kufunika redemption, chipulumutso cha pompopompo. So mukaona kunena kuti kuchipaniku kulibe, musavutikenso kuphinya maso kwambiri kuti mufuna muonebe kuti alipo. Kulibe, kulibe. Kuli Amalawi ambiri ku dziko kuno amene atha kubwera mboma, kuthandizira boma kupita kutsogolo. Ineyo maliziwa koma boma la ndale imene limayendera kuti mukangotenga anthu oti sandale. Sachipani. Sachipani, tinene kuchoncho, sachipani, kuti muyike nduna, inu mukhulupirira kuti kuli convention yoti asankhe So mtsogoleri? achipaniwo akuthandiza chani pano as we speak? Ya ndale. 2.5 months. How do you balance Yes, that's right. politics? How do you balance? I'm not trying to say kuti asatenge akuchipani, awatenge, koma akakhala kuti ma capabilities amene akafuna pa udindo amene kulibeko, ndiye mumpatse munthu wakuti sakwanitsa. One, two, mawerengapo chindandanda mukuti cha ma advisor, what for? Achani usiwo? Amathandiza president. Do you know a minister, by being a minister, the advisor wa president? Kwambiri. Minister, the advisor wa president. Each ministry amene lilimu ndiye kuti akupaka advice president, akupaka advice president. And mukaerengera ma PS onsewa, mukuti onsewa tikupanga nauchani? Are they advising the president or confusing the president? Ah. No, what are they advising the president? Akusokoneza. Akuzira kusokoneza. Kumanaba kuti president Mwina wanda usanapite, just a second, just a second. Kodi vuto ndi chani kunena kuti a president atakhala kuti afuna amvesese kuti kodi za nkhani ya communication imayenda bwanji, ndikutenga foni ndikumuyimbira munthu ku polytechnic wa communications, inu tatithandizani nzeru apa, athandiza nzeru, nkhani yatera? Do they have to be on a payroll? Nanga si Amafunika every time? Nanga siye kuti pafupi pafupi. Ayi, ayi. Akuimbira mayamba kuphoza mtauni. Osati dziko limene layakira pano. Wayana mayamba kuchita madama mtauni, amandimbira, amandimbira nzeru, ndikuyendesa chinthu chinineyo. Inuyo president atakuimbirani foni kwauza. You're a citizen. Mawa ndichita matama, andiyimbira foni ana ndikuyendesa dziko lindine. Timakambirana nkhani yokuti a president mu uthenga wawo wa nyuwere adatiuza kuti afuna kusankha nduna zimene zikhale zochepa. Timayerekeza kuti nambala ya nduna zochepa zikhoza kukhala zingati pakutuluka 20 ngati nambala imene mwina titha kugwira nayo ntchito. Now tifuna tiyimalize nkhanipo titi ndi nkhani zina. Muganiza kuti china ndi chani? Timanena amene mwanenamo chakuti chifukwa choti sitingakwanitse kumadya zinthu zoti tilibe, we can't afford the luxury, that's why we want to trim the numbers. What else do we need to do? Because ndi nthawi imene tikukamba za austerity measures. China tingapange chani pamene tikumaliza nkhani imeneyi, Ochunga? Ayi, ndimafuna ndinene kuti pa nkhani ya ma advisors aja, we really don't need all those advisors. Ine ndimafuna ndinene kuti ku State House kale ndi kale, and it's not just Achakwera, ngakhale ma president akumbuyoko, anthu amapita ku State House kumene amakanena amene amaboza, ena amakanena za nzeru. Ah, kodi anthu Ayi, amakanena takhati kwamva pa president akumanena kuti osati awo Achakwera, kwambuyo iye mabwera mmazayankhula. Ngakhale Kamuzu amene nthawi yake panali anthu amamulembera zinthu, amazungulira matani, zimachitika ndi chikhalidwe cha munthu chimenechi. Aliyense amafuna kuokera mbali yake. Monga apa panenera kuti cabinet reshuffle, noti alipo ena amene akupita. Akamenyerera. Ena akupita ndithu. Akajiya. Mapaderadera, mapaderadera, mutidalitse munthu wa Mulungu. Koma mafuna nene kuti we don't necessarily need the advisors. Sindikunena kuti ngati dziko kuti there's no role, kuti palibe malo amene ma advisors angakhale paye, koma chifukwa chonena kuti nyengo imene tikudusamo, we can do without that. Alipo anthu amene ndanenera amene amapita, amatha kumpasa president kuti ata ineyo mwina field yanga ndiyi, koma amene zikuyendera zakuza, Mr President, kuona ngati ndakaunikira pakuti pakuti, kuti amene waja amayenanso kuti akhale pa payroll. Alipo Amalawi ambiri amene they love this country. Atha kupereka Ali ndi uphungu constructive popanda kulandira uphungu. ndalama. Yes, ali ndi constructive uphungu umene atha kupereka kwa president without necessarily kuchita demand kuti mundipase position kapena mwana apite ku embassy. Ayi ndithu, aliko. We can do without this. Funso lanu amene kumalizira manena kuti what else can we do, nkhani yayikulu ndionena kuti ma cabinet ministers wa akabwera tsopano, mmene angagwirire ntchito ndi zimene zingathandize kuti ndalamazo zonongeke kapena zisungike, chifukwa munthu amene ali efficient, I tell you, pamakhala ma meeting ena anduna amene akuzani kunena kuti I don't need to travel to Chikwawa from Lilongwe. Tingopanga Zoom. I can delegate. Oh, tingopanga Zoom. Oh, tingopanga online. Let's go digital pa meeting enawa. I don't have munthu wanzeru amene afuna panga deliver. Ine would have loved tiziona ngakhale expenditure ya ministeryo, ndikuona amene wasevera. Mmene timapangira mmakampani, chimodzimodzi imene tiyenera kumachita run the government. Ine mmadabwa kuti kukakhala kampani, anthu timakhala very very strict on management, kuona ma audit, machani, ma KPIs, koma tikabwera kuboma, ayi ndithu, Chokufa aliyense amayendera amene wafunira. Cha We masiye. need to change. We cannot be business as usual. Chabwino, apa nkuku mukhoza kufuna kuitseka bwanji nkhani imeneyi? A quick one, I think, from me. Pamene tikuyang'ana nduna, tiyang'anenso muchiboma chi civil service ichi. Apa pamene ndifuna ndipempheno kwa president, ripoti lija adawapatsa lokonzanso kagwidwe ntchito kamboma, kuti ma allowance, ya ma reform, ma contracts, procurement, ripoti imene lija amene Chilima ndi task force adawatuma anyamata kuti akapanganizi, adawapatsa 2 years down the line akuisungabe. Bwanji titauzidwa kuti kodi adapeza chani, kuti tingakonze bwanji mu civil service imo? Chifukwa katangale ambiri amene akuchitika, akumachitika nkhani ngati zimenezi. Malo atatu amene wawa: Ma contract, ma allowance, komanso procurement. Procurement. So kungolandira nkuisunga. Fa ngati sili yabwino, ndete tipangeso. Tipange ina. Tipange ina, koma kuti zimene tapezazo tizigwise Tizigwise ntchito. ntchito. Yes, chifukwa zokuti anthu adziyamba kuganiza kuti a president ngati sakuitulutsa ndiye kuti palipo pena mwina anaponda paphazi. Zimenezo zimakhani perception makhala lakwika. So achibweretse chimene chija, tione kuti kodi ngati sanakontrole nacho, tiyeni tipangeni ina. Chomaliza, a president, mukamasankha cabinet yanu inayi, osamvere munthu chisoni, asamvere munthu chisoni. One, two, osapembedza. Titsogoleri wa dziko inuyo, anthu kusanje tuchitipa. Asamaopseze. Ayiso. Kuti ya inu mukandisiya ine Kuchipani. Simuzawinaso 2025. Kuchipani kuyaka. Kuchipani anthu wakukirani. Kulibe. Osaopseza apule. Ayo, kuti adawa iyayi. Palibe wamuyaya Kulibe, mu cabinet, iyayi. Kulibe. Palibe a group iyayi, kuti uyu nde group wawo. Ngati kuli anthu ena amene akupereka fungo lonunkha ku utsogoleri wanu, Out. Achose. Achose. Chabwino. Yeah. Chabwino, tayisira pamenepo nkhani imeneyo. Ndikhulupirira kuti uthengawo wamveka. Apule ndimaziwa kuti amazayionera programu iyi, ka feedback kamabwera, so apule tikukhulupirira kuti iso mukuyionera. Tili pano kugwira ntchito lolikonda dziko lathu. Tikachoka pamenepo, tikupita ku ripoti ya Achizuma. Padakhazikisidwa commission of inquiry kuti ifufuze. Pano ndetu kumafufutano kuti kodi amafufuza chani, komano amafufuza zinthu zokhuzana ndi Achizuma ndi kumangidwa kwawo zinthu. Na ripotilo atapereka kwa president, nthawi yomweyo president analamula kuti ma findings ndi ma recommendations atuluseni kugulu kwathu. Ndi adatulukadi mwamsangamsanga. Mayi Colin Zamba adatulusa ma findings and ma recommendations. Anthu kuzaona, ah, zimene zikukhala ngati sizikuyankha mafunso amene Amalawi ambiri adali nawo, komanso mabungwe ena amene adali nawo. Nanthu amazaona ngati kuti, ah, poti tikuyambira mwina chapter 8, tateni tione no chapter 1 to 7. Anthu anajiya, tione, tione, tione. Nde aonekano yoseja anthu sakukhutisidwaso. Kodi Amalawi mumafuna chani? Ajuka mufuna chani? Mese anthu afufuza, apeza zimene apezazo, inu mafuna apeze zimene mafuna inu? Chimene Amalawi amafuna ndi kuti sanachipeze chifukwa kujiya. Ndi amafuna chani Amalawi? Ndimaganiza ndekha kunena kuti ripoti iyi ndi mapeji ochuluka kwambiri. Ngati pali njira imodzi yombisira chinthu Malawi, muyikireni mu ripoti. Mukangonjezera mapejiwo, sawerenga. Sawerenga, ulesi. Ambiri wakungojiya nkhani, maripotiyo sanawerenge. Sanawerenge. I can assure you sanawerenge. Koma anyway, going back to the subject, nkhani inalionena kuti chidwi chinalipo chambiri kuti kodi zatheka bwanji kuti director wa Anti-Corruption Bureau, a Martha Chizuma, amangidwe, nkupezeka zonena kuti anthu akuluakulu, including the president, akuti ine sindikudziwa, a Minister of Justice, a Charles Mvalo, ine sindikudziwa. Amayi Kumuona- Sendeza amene apolisi ali pasi Akuti sindikudziwa. Attorney General nayenso akuyankha modumphadumpha. Ndi anthu ankafuna kuona kuti kodi what's really happening, chilipo chani chimene chikuchitika kuseliko? Ndi a president came out. Ndayamikire Mr President chifukwa anthu ananena, "Yeah, we don't need a commission of inquiry, we don't," koma he stood his ground and came up with a team. Anayapasa, anapereka ma timelines. Team ija anayishita swear, I remember, very early in December, ndikupeza kuti ayamba kugwira ntchito. Ma results kapena kuti zoma findings atuluka, ndi anthu sopano akunena kuti kodi mwati ancillary matters, ndekuti ma matters okhudzana ndi nkhaniyo. Kodi ifeyo chidwi chathu kwenikweni chili ku Chani? ancillary ku kapena chidwi chiliponena kuti adamanga Martha Chizuma ndani, anamutuma Kodi commission ndani? of inquiry idali ndi term of reference? Yes, inali term of reference, yes. Amayankha funso lokuti chani? Mwina tiyambire pamenepo fa anthu ena ambano mpana mfuna umagwira nkhwiko ma members. Ndinaona anthu ena amayankhula atweya, ena aloti zonzi aponyera. Aloti zonzi pana amayankha. Amayankha zimene sitiyankha yayi. Amayankha. Utangodwala nazo mutu. What I want to find out is iwo zomwe apezazo zosiyana ndi funso limene linafunsidwa, kapena iwo apeza malingana ndi funso limene anafunsidwa, kutanthauza kuti mwina funsolo Funso kwa zomwe apezazo si zimene anthu amafuna kuti zipezedwe, chifukwa choti sadaawuzidwe kuti mufufuze zimenezozo. Kumbali ina, okay, pamba tiyambe motere. Choyamba, nkhani inayonena kuti tapezani kuti kodi chinachitika ndi chani kuti Mai Chizuma amangidwe. Chabwino. The arrest of Martha Chizuma, inquiry inali pati pamenepo? Now, up to now, report mwayiwerenga? Ndikhulupirira kuti mwayiwerenga. Ndayiwerenga yonse, ndali nayo chidwi. Kodi ndi ndani, ndikufunseni, ndi ndani amene anatuma apolisi kuti Martha Chizuma amangidwe? Pamenepo pamene ndimafunsa. Watchulidwa? Kodi funsolo linafunsidwa mumene Ehe, momo vuto kapena limene. ndi zimene mangonena kuti Vuto limene. chinachitika ndi chani, ndi anthu anena zimene zinachitika? Vuto limenelo. Number two, muona kuna chimene chachitika nchonena kuti anena mfundo zina zimene zikugwirizana ndi zimene zinachitika, which is very good, I think. Pamene popo a commission of inquiry achita bwino, umene aficha zatithandizira kuziwa background. Koma still more, people's interest, the president's interest was, kodi ndi ndani kapena chinachitika exactly ndi chani? I think that has not been resolved, and a lot of Malawians akukhala ngati kuti tidakapenyana, chifukwa chonena kuti palibe zina even la munthu wamkulu. Muona olo apolisi amene akutchulidwa ndi apolisi, ma superintendent, senior chakuti, palibe anthu Popanda akulu. zoti adalemba chani. Are you Palibe telling ma me minutes. Are you telling me kunena kuti tamva Mayi Chizuma akudandaula kunena kuti akuti mbali yawo yankhani akuti sinayikidwe mu report? How can you ask kumpanga interrogate, kumpanga Mwene wako interview? wankhaniyo. Mwene wankhaniyo osayikamo mu report, kapena mwina wayankhula zinthu zonena kuti the nationally sensitive, sitikudziwa. Koma zonsezo zikupereka ma question marks on the results of the report. Apa nkuku timafuna tiyike commission of inquiry kuti iyankhe mafunso, koma yamaliza, nde pakubwera mafunsono ochuluka kusiyana ndi mmene mwina sidagwirire ntchitoyo. Zapindula zinthu zezi? Zathandiza? Kuti yambo yanga ndinene chonchi, ndimanena mobwerezabwereza kuti ngati tingotchula za ACB director, tikamba nkhani ya corruption fight in this country. Ngati sitikufuna kuthana ndi katangale, if we don't want to be serious in fighting corruption in this country, tiyeni tigwirizane kuti akuluakulu, tiyeni tisakhale serious plainly. Tisamanamizani. Ah, ah. Malo monena kuti tizipanga pretend kunena kuti tikupanga fight corruption in this country, funso zimene olankhula Chunga abwana, ripoti lija mwaliwerenga pena, 19 police officers were deployed, 19, and ndiye kunali mifuti simaiziwa, 2 K rifles. Rifles, yes. 4 a.m., director general wa. ACB amene anapangidwa appoint ndi mtsogoleri wa dziko. Of course parliament inapanga, koma ndi mtsogoleri wa dziko. Now the president says, "Ah, sindikudziwa." Makanigwirira munthu wanga amene Aliyense nasankha wakulu. ineyo, sindikudziwa. By the way, that morning kunapita Elias Bodole yokha, deputy wawo amene wakakumana meeting ina yopanga plan za anti-corruption day. Amati, ah, amene akupanga head team yabwera kuno koyi, iwo koma kulibe kuno. Ali kuti? A president ali ku Kamuzu Palace ndi timu ina ku ACB, koma ya musi. So ineyo ndawerenga ripoti lija kuzawereka kuti mukuti tufuna upeza chani? Chifukwa ukadzaona bwino imadzakhala tukapangano appraisal andani, achizuma ubale wawo ndi awa. Nkhani yayikulu, funso loyambirira, amene adalamula anyamata a polisi kunena kuti pitani 4 a.m. mukawagwire achizuma ndi ndani? Because if the president sanaliwo, I should believe it wasn't him. Why should he apange order kuti akamangidwe munthu in that manner? Now ngati asali iwowo, a president ngati anaona report ija is not answering who ordered, he must trash this report ngati sili kuyankha. Alichite trash? Yes, but apana ndi munthu wina akawaponda pamutu wa president. There's some impunity I'm seeing here. Kuti pali wina wake wina ndi mphamvu kuposa iwowo. Yes, that's what And it that means. should worry him. Yeah, somebody can take over. I'm speaking kuti ine ndamene ndimene opanga kudziwa izi, koma sindikudziwa who Wapo is ndani? this person amene akumatha kumalamula anthu nkumamvera. Abwana, that must be something that must worry the president. It must worry us all. Now mawu anali mkamwa, lipotilo latuluka, likuchita recommend kuti pakhale chibalo, Chichewa chomveka bwino, mwapase chibalo a Steve Kayuni. A Steve Kayuni ali pa suspension, mwapase chibalo. Komanso amartha Chizuma mwapase chibalo za leak audio idayankhulidwa ija yomwe a president adachitapo kale ndemanga mu January 2022, khanga kuti nkhani ija yatha. Kodi chikufuna chibalo chanji so choti chipite kwa Martha Chizuma? Andi chikapita chibalo chosiyana chimene anapereka mu January muja, anthu aona bwanji apule achunga? Nkhani zake nthawi zina zomakhala kuti ukagwira kugwira mutu choncho nkumanena kuti kodi tilowera kuti? Koma this is the issue, this is the issue. Amartha Chizuma, nkhani yawo ija ya leaked audio ili ku court. Sanena kuti ili ku court, koma pali judgment imene Idanena kuti Mtalimanja ayiunike, yes, ayiunike ananena criminal side ya kuti nkhaniyo, yes. ngati alipo wina amene ali injured, anaphinjidwa chifukwa cha kuyankhula kwa audio imene iyi, ali ndi ufulu ine kupita kukadandaula ku court. Yeah, ndi mmene zinachitira. So at that moment sikuti so tingakambizonera kuti akhale pani chacha, chifukwa already pali opportunity kunena kuti patokhala legal redress. Koma a president, audio ija itatuluka, ananena mawu awa, ananena kuti ngakhale ineyo audio yandipweteka kwambiri, koma ndasankha kuti ndiyang'ane nkhani zotumikira Amalawi over my personal injury. Commission iso ikambanso nkhani yomweyo, kunena kuti a DPP, Akayuni, zimene akuyankhula kunena kuti he was offended, analakwiridwa ndipo anamva kuwawa kwambiri, so ali ndi ufulu wawo. In fact he argued himself kunena kuti akuti sikuti my personal rights ndinasiya fa chonena kuti ndine DPP, ayi, koma in the spirit of the president, nkhani ndionena kuti pamakhala zinthu zina zimene timayamba kuona the bigger picture of this country, the bigger picture. Kodi mukayamba kukokana apa nkhani iyi ya leaked audio, kodi are you going to achieve office yanu ya Director of Public Prosecution? Are you going to achieve ntchito imene adakupasana Malawi yoti mthane ndi katangale? Kodi mukwanisa kugwira ntchito limodzi? Kodi who is a saint? Nobody is. Muona kuti aliyense kumbali yake ali mavuto ake, koma tiye tione the bigger picture, Malawi tikupita kuti? Finally ndimafuna ndinene mawu awa akuti panali ma meeting osiyanasiyana amene apolisi amakambirana, Amakumana. Amakambirana kumakumana. Akunenanso kunena kuti amayi Chizuma analibe foni atagwidwa, ndiye anapeza kuti amafuna kuti ayankhule ndi munthu wina, ndiye anapeza zonena kuti anawabwereka foni apolisi, anawabwereka foni. Foni ija iwowo munthu woyamba amene ankafuna anamuimbira anali Inspector General of Police, koma sinatani, sinateke. We all know kuti Inspector General of Police at that time Anali ku Zambia. anali ku Zambia, he was out of the country. Number two, anayimbira abusa Azaka Kawalala, anawayimbira. Now out of interest ndimanena kuti did you, as out of forensic interest in terms of investigation, kodi nthawi imeneyoyo pamene Achizuma amamangidwa, amagwidwa, kodi Akayuna amayankhula ndi ndani? A Inspector General Police foni yawo mwachita check kuti amayankhula ndi ndani? Kodi a minister mwachita check kuti foni yawo amayankhula ndi ndani? And I'm very sure kunena kuti munati mupange forensic investigation, ndiye kuti wina aliyense communications amene ankachitika towards that arrest aliyense and a day or some hours prior to that arrest, Mwenera kupanga amalankhulana subpoena. nani ndani? Amati subpoena, ndiye kuti one week before that mukuchita check. Ine ndikuona ngati kuti pena pake timakhala ngati kuti anthufe mwina we are still in the medieval times, koma in terms of investigation we could have done better. Apa nkuku munayamba ndikuti tikafuna tizimenyana ndikatangale, tizingopanga, tisamakhale pampanda ayi, kuti khangati tikumenyana kapena sitikumenyana, tisamakhale lukewarm, tizikhala otentha kapena ozizira. Na mufuna kunena chani inuyo pa unena zimenezo? Apa kuonekabe kuti kodi katangale akumabwerabe even pamene tikufuna kulimbana ndi katangale, palibe Amalawi okhulupirika kuti akhoza kugwira ntchito? I'll tell you this: corruption fights back. When you're fighting corruption, Why are you saying that now in this fight context? back. Okay, mafane ndi chonchi. January 2022, the leaked audio comes out. January 2022 yatuluka. A president apereka opinion yawo, ndikundalira mayi ameneyu, ngati mona ngati kuti Stand by my side. Anena kunena kuti yes. Ngati mona ndichotsa mwauponda, mukaganize, think twice. Yes, even if it means paying with our lives. You understand? Yes. 12 months later, sitikukamba zoti akayuni samene kuti atero, komano ndikuyang'anano sequence of events who ACB atenga a vice president on allegations za Sattar, and pamamveka maripoti ena kuti khanga tinawo amene akuchoka akuloweranso mbali ina. Zimenezozo zili public domain, anthu akakunena nkha ACB sinabwere pambalambanda. I'm just against the timing. Kuti why are we reviving the audio talk now after titayipanga resolve mbuyo monse? What are you seeing, Mr. Kambankuku? Are you seeing kuti it's deliberate to frustrate Exactly. now? That's what I've held even way back. No, kani iyi cholinga chake mayi afuna nkhazike pasi. I'll tell you this thing. Commission of Inquiry report ikunena kuti tidamva kunena kuti amene adawa ankalankhula ndi ankapanga record a Chizuma ndi awa, ndayiwala dzinawo, komano it does not tell us kuti sida sadawayitanitse, chifukwa throughout mkuluyo wapanga record a Chizuma sadabwerepo kuti sadabwerepo. Yache Olo apolisi sadatengepo. Is not a person of interest kodi? Kwambiri. Is not a person of interest. What if Anaponda patali. What if adachita kutumidwa ndi anthu ena, tampezana amene timpezere, timwike pakona? What if tisungire kena kampeni kumphasa? And the commission is not interested in that. The commission is only interested, oh, awawa zimene apangazi. Chibalo cha Akayuni. Akuluakulu. Chibalo cha Martha Chizuma. And the president has to be very careful in this one. Ndinafunsa funso lokuti nthawi yathu sili mbali yathu. A president adaperekapo kale maganizo awo komanso chigamulo chawo pa leaked audio. Pano chikubweranso ngati recommendation kuchokera ku commission kuti mukhozanso kupereka chibalo china kwa amayi Chizumawa. Mukukhulupirira kuti a president atulukenso apase chibalo china kapena anthu amba kudabwa kuti kodi zenizeni ndi ziti? Should I take that one? Yes, take it. Achunga nanso mukhale mukonzera. Yes. Kwakhala kumabwera ma statements magulu osiyanasiyana mdziko muno. A president akamapanga run state affairs, munamvapo inu achungaso mundimboni indecisiveness, munamvapo amati the president is indecisive. Akamati indecisiveness, kuti munthu ali indecisive, ndekuti alibe chindunji pochita zinthu, lero agwira apa, mawa agwira apa. The fact kuti a president zankhani ya Chizuma ndi audio anayilankhula kale iwo pa Chizuma anathana nawo, well, that's what I would say. Apart from that, court ife singazilowereri, komano nda president stand yawo pa Chizuma anatani? Anapanga kale. And Anayuza decision mtunda. yawo sitikukhulupirira kuti isintha chifukwa chakuti commission yapangano recommend this time around, chifukwa akatelo, that's me talking, anthu akhala suspicious. Anthu kunjako komalankhula kuti akuti mukagwira ta Chizuma chifukwa amafuna dziwere Congress ku chipani chanu. Chifukwa kuti akuti nduna zanu zina zimamverera fungo, ndiye mukufuna kuti muatchinge asapite kuti kumeneko. So that perception thinking imeneyoyo, a president akapanda kusamala pa high five yawo ija, corruption ija sanaiwotse five anti corruption, it's not even high four, it's still high High five. five. Corruption, anti corruption ipalipo. Ili pamene popo. So akangopanda kusamala apa, trust imene ili kunja kuno in corruption fight ivuta. Chabwino, kutanthauza kuti mufuna kukumvani bwinobwino, a president zokuti even pali opportunity. According to recommendations ya inquiry, kuti akhoza kuunikaso za Martha Chizuma chija, angochita ignore kuti kumene kunatha nawo. Yeah, but if it's an issue to do with audio, if it's an issue to do with audio, the president made his stand. So So, akabwera lero. he doesn't have to be persuaded further, because it's like they are persuading him Kodi akabwera kuti you lero. still can do more, Akabwera you still lero. can do further. Akabwera lero wanda kumanena kuti ndikuwapanga Mwachitsanzo. Ndikuwapanga suspend. Mwachitsanzo, ndikuwapanga suspend aChizuma molingana ndi Recommendation. Molingana ndi audio imene akalankhula chilichonse kukuza ndi Mr. Buda aliyankhula kale January ja. Kodi mkulu zuli bwanji? So we shouldn't akhale bold enough. Mwina kungonjezera, ndimafuna nene kuti commission of inquiry inakhazikisidwa ndi a president. Mphamvuzo ndi za a president. A president ali ndi mphamvu yotenga kapena kusatenga zinthu zimene commission of inquiry zapasa. Sizithandauza kunena kuti ma recommendations aja atenge. Atenge. No, he's not at all. Fundo yanga ndi, do not be distracted pa nkhani yothana ndi katangale m'Malawi muno chifukwa cha nkhaniti. Chifukwa cha nkhani, aChizuma anamangidwa, anatani kodi? Anatuluka. Panali audio. Adatuluka chifukwa chokuti ife ngati Amalawi timafuna atuluke, kapena zimene akuyankhulano a Thabo Chakaka kuti adalandira ka pressure kuchokera ku America, America, anayankhula. ku Mangalande? Akwini Wauza kuti, anayankhula. "Tikufinyani tumagadi." Ndefuto losaukalo. So tinatulusa chifukwa chimaopa kuti atifinya, kapena ati tinaona kuti tachita zolakwika? Because it's confusing to know kuti why did we what happened? Koma what I want to tell you is, zonsezo zinatengapo mbali, koma what I wanted to say is, Mr President, muli ndi ntchito yayikulu. Katangale amene ali m'Malawi muno, mukati muchedwe ndi za nkhani ngati izi, sitipita kusogolo. Anena kale pankuku kunena kuti corruption fights back. Mu speech ya Martha Chizuma Kwasungu, pamene panati pakumbukira za nkhani ya anti corruption mdziko lapansi, adakambapo zonena kuti mmatuma anyamata, mupanga zinthu, Mubisala kuseri kwa tikudziwani, mphamvu. koma will go But, yeah, after you. Kodi muona ngati kuti anthu amene amakhalira nyumba zikuluzikulu koma ndalama Anthu yonse amphamvu, anamangira ndalama zakuba, mukuona ngati akamaona Mai Chizuma aja amatani? Kupereka Amati good luck? Kulibe, they will fight back. Mr President, don't be distracted. Sitikunena kunena kuti Mai Chizuma is a saint, no. Nawonso ali Nawonso ayenera kudzazona, she needs to up her game. Udindo ngwaukulu. Akayuni, nanunso tikupempheni, follow the spirit of the president. Let's look at the bigger picture. Tifuna tithane ndi katangale. Tinakudalirani inuyo po office of the Director of Public Prosecution, mutiyendesere dzikoli. Let's not be distracted. Musalole anthu ena amene afuna ononga dzikoli kuti atengepo mwayi. Ineyo ndikatero ndekuti kukhosiku kukhala kuti kulimbe kumayang'ana kusogolo. Chabwino, apa Nkuku, ndikuona mufuna muyankhulepo mwina pomaliza, potseka nkati. What's the way forward? Tiyenda bwanji chitsogolo? Commitment ya president, I think in corruption fight, ile ndaiona mene amanenera Achunga kumayambiriro kuti mwina for the very first time taonapo president akumayimitsa nduna zili seven ministers. Ministers. Mbuyo musinachitika pa zimenezi, kumakhala don't even dare, amene musiyeni kaya motsapo manja. Koma taona pano akuthamangitsa a Martin Tom, waganizira pasina. Taona pa Advisor Mr. wawo. Mabanda awathamangitsa, a Newton Kambala, a Kezzie Msukwa akuwayimitsa maudindo pasina. So ineyo I still believe the president has got commitment yokuti athane ndi katangale mdziko muno. Pamene tili ndioneno kuti alidi serious ndi apapa. Mafunsa kunena kuti aChizuma kuti adatuluka chifukwa chakuti America ndi Britain layankhula kapena presidential directive, zionekera apapa. Chifukwa ngati adala president kunena kuti mwamanga aChizuma, ine sakudziwa, atuluke, we'll see how he's going to act on these recommendations. Litmus test it. Yes. It is. Ichi chitakwagwetsa even in the face of the donors and development, akuyang'ana nkhani. Ali mchidwi anthu. Akuyang'ana nkhani Kwambiri. iyi. Amatipasa ndalama. Amatipasa ndalama anti Andamaziwa kuti ndalama zawo anatipasazi timabaso amaziwa. Anthu amadziwa kuti anthu amadya, akumanga nyumba ali magalimoto chifukwa cha ndalama zawo, zimawapweteka nawo. And they're Ndi entitled misonkho to that. yawo nayo. Yes. They're entitled to Misonkho yawo, that. yes. They're entitled to that. Ho, ndakakonda tidakaimapo kwambiri, koma tili ndi nkhani yakolera, equally important issue, chifukwa chokuti Amalawi ambiri akumwalira. Anthu a Mulungu, mapezeka kuti Amalawi 20, these are not numbers, chifukwa tikangomva 20 timaona ngati manambala, ndi Amalawi ndithu akuti amiyoyo yawo. Chimene chikudabwisa ndi chokuti kodi ndi kolera yemweyo amene takhala naye m'masiku onsewa, kapena kwabwera kolera wina wanyuwani? Kodi ma interventions amene tikunenawa kuti pano tayamba kupasana even katemera, tionano kuti zamba kusintha, kapena ngati ili yophweka amene timayinenera muja kuti personal hygiene, sambani m'manja, ukhondo? Tikuvutika nayo bwanji nkhani ya kolerayi, kuti mpaka namwina masiku 4 5 mapezeka kuti on average 20 Malawians are dying, andiso kumakapezeka kuti akapita kukalandira chithandizo kuja kumagona ma slab muja? Hefe COVID inachita expose our health care system kuti ndiyofoka. Have we learned something kuti mwina tikhoza makozekera miliri ngati imene iyi bwinobwino, Ochunga? Tinayankhula ndi principal secretary aku nduna wa zaumoyo pa nkhani yomweyi, ndi amatipasa statistics kapena kuti manambala amene anthu akudwalira ndi nthenda amene ya kolera, and zikuoneka kwambiri kunena kuti anthu amene akudwala kwambiri ndi mizinda ikuluikulu ngati Blantyre ndi Lilongwe. Kumene timayembekezera kuti kukhala kumene timayembekezera kuti kuli anthu osamba, anthu osamba akudwala kolera. And mutati muonesese kwambiri, ngakhale ku Blantyre yako anthu amene akudwala kolera sikuti ali ndi madera ake. Now ndifuna ndinene ichi: as a country tili ndi vuto ili, we are a reactionary country. Timafuna kuti zinthu zitigwere. Fike nkhosi. Ndiye tiziti gwirani apa, koma kodi shuga tinasiya apa, mutu makuta. Nkhani ndionena kuti we could have done better before. Munayiona misewu ya ku Blantyre, no drainage. Munayiona misewu ya ku Lilongwe, ma drainage ambiri, magalimoto amasanduka maboti ma nthawi ya public mvula. toilets, malo ku Lilongwe, malo ambiri Chabwino. utha kuyenda osapeza toilet. Apa nkuku. Ingakusiyeni kolera. Apa nkuku, last word, nthawi yatha. Pakolera apa, munafunsa kuti ikuoneka ngati kuti ndiyosiyana mwinanso ndi ya nthawi ina. I think it's high time we made use of our institutions of higher learning. Chabwino. Tizipanga ku research, kafukufukuso watu kukhala. Nthawi yatha, nthawi, point yanu yaveka. Kutsiriza, tithokoze kwa ma viewers athu onse komanso ma subscribers athu onse amene mumatsatira bwino lomwe nkhani zikuluzikulu zimene timabweretsa pano nthawi ndi nthawi, tsiku ndi tsiku zikachitika. Komanso tithokoze kwa inu nonse amene munapanga subscribe ku channel chimene cha MJ Moda TV channel. Mumatipanga support. Pitirizani kuonera channel chimenechi and goodbye.